Ya tadi pulau warai jadi pulau niat takorob ilawah. Sampai nak kepengen para pangeran siji nganggo ilmu. Di pulau kali ini malah dipakai para pangeran siji kuncinya nganggo nopo. Ya di Syria, di Turki itu banyak orang yang dulu LSM itu tobat. Ketika dia LSM itu, pulau baca ya, dia pembela demokratisasi, pembela hak asasi manusia. Sehingga dia mati-matian kalau acara-acara yang ya kayak itulah, acara-acara membela hak asasi manusia macam-macam. Dia tobatnya itu unik. Suatu saat dia ngaji sama Kiai Lugu. Kiai Lugu itu ya Kiai Soleh yang ngajarkan ikhlas saja. Dong sebenarnya ning akhirat. Iku sing dijalui tulung yo sing ono. Barang ra ono yo iso nulung. Ngono to. Dong sebenarnya ning akhirat sing iso nulung barang sing ono. Nek sing ra ono iso nulung wong ora ono. Iku ngono tak bulan baleni. Dong sing iso nulung kowe yang bisa menolong kamu itu sesuatu yang wujud, bukan yang tidak wujud. Sesuai nangis. Lah sing wujud itu ning akhirat Allah. Kowe ning akhirat golek demokrasi ora ono. Golek kamu ora ono. Mikir sesuai. Mikir terus tobat. Mulane kiai-kiai kita ngajari wong kon iman Allah itu zat sing wajib wujud. Allah itu zat sing wajib. Saya sampai tak bedheki. Sebenarnya akhirat itu kowe golek misalnya biro demokrasi, ketemu gak kayak demokrasi. Terus nulung kowe. Orang demo kaya ngono bela HAM apa sampeyan ana napa sing ana iku apa mulane sing wajib bela hukume Allah Subhanahu soal nanti dalam implementasi hukum kowe bela fakir miskin Islam kota atau bela LSM tertentu itu enggak apa-apa asal itu karena perintah misalnya taruh saja ada penggusuran kamu bela janda di situ yang fakir kowe aja atas nama hak asasi manusia enggak wujud kene akhirat mbok goleki ra ketemu alamate niati perintah Allah pancen kon bela kaum lemah tapi motivasinya adalah Allah karena Allah huwal amir huwan nahi Allah lah berhak sebagai zat yang merintah kita dan yang melarang kita. Nah saya kira uang itu dilupakan itu bela fakir miskin jadi atas nama HAM demokrasi kok lucu nyebut Allah kok ora gelem. Padahal mulai cilik mondok ngaji nyebut Allah ora gelem. Gara gak keren mergo ora demokratisasi. Nek kok Islam nyebut Allah dari gak nopo keren. Enggak apa-apa pada akhirnya Anda bela tanah yang direbut yang tidak berhak, kamu bela yang berhak. Tapi aja krono HAM atau apa itu bahasa mereka. Kita terbalik macam Allah menyuruh kita bela kaum yang dido. Nah, sekarang tak wari mana yang kedua ini yang menggembirakan Anda. Yang wajib wujud itu Allah atau liyane Allah. Allah. Nah, termasuk dosa kita ini tidak wajib ada terus. Misalnya kita seneng dunia tahu dosa, itu ora wajib wujud. Jadi soalnya diabaikan sama Allah. Wong ora wajib wujud. Jadi soalnya dilangno gampang. Wong terima dosa. Tapi begitu juga amale sampeyan, ya iso dilangno wong terima amal. Sing ra iso ilang iku Allah Subhanahu amalane hasbunallah wa ni'mal wakil. Iku mulane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah melane la maujuda bi haqqin illa wa ora ana sing wujud hak kecuali Allah. Liyane iku wujud tapi ora hak. Dadi kita warai melane kena apa kadang-kadang ngaji dengan Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in sarqa. Wong sing lafadzno la ilaha illallah tetep di swarga senajan tau zina tau nyolong. Iso wae Allah ngilangno barang sing ra wajib wujude iku dosane zina, dosane nyolong. Meskipun kita tetap berusaha semaksimal mungkin menghindari zina dan nyolong. Tapi kira usah darani wong nak tahu nyolong ra bakal mlebu swarga kliru. Mergo nek hukume Allah ora ana nyolong. Nak Allah nyepuro ora ana nyolong. Nyolong nang ngene, Ruhin nyolong duit Mustafa 1 juta. Berarti Ruhin larat nyolong duit Mustafa 1 juta sing sugih. Berarti piye? Ruhin nyolong duit. Jajal nak Allah bahasakno. Ruhin kawulaku jupuk duitku. Duitku sing digawa Mustafa dijupuk kawulaku jenenge Ruhin. Kok Ruhin iso Mustafa iso nuntut to piye? Tak balik meneh. Tapi aja kok kena iki aja. Ruhin nyolong duit Mustafa. Nah ning donya kan dihukum. Ya dihukum diketok tangane mbok kok penjara mbok digundul kritinge pokoke dihukum. Ruhin jupuk duit. Nah Allah bahasa Nabi, Ruhin kawulaku jupuk duitku sing digawa Mustafa. Aku muni ra apa-apa dari pengiran. Ya wis ra apa-apa.
Mustafa iso nuntut Gusti piye to? Duit ku dijual kok jare-jaran rapopo. Kafir ke mus. Manusa di duwe-duwe. Duwe aku pangeran kowe kecangkeman. Juga teng kafir mesti langsung diamuk. Akhirnya Mustafa menjemput Gusti kalau ikhlas. Panjen niku, panjen ikhlas ra ikhlas iki duitku jare pangeran. Jadi pangeran nak nyepuro dosa itu gampang banget perkaraane hak adami pun iso dibahas ngono. Ya kalau baleni malih. Jadi mulane Nabi Adam itu mbek umat sing nakal itu tetap nangis. Misalnya Nabi Adam roh-rohen nyolong sepeda motor Mustafa, putuku nyolong sepeda putuku. Paling ngandani mos mbek dulur semono bebasno wae. Siku dulur kok. Oke. Iku soben sampai ning akhirat yo ora saiki lho. Iku soben eling-eling iku. Mulane Allah nyepuro dosaku gampang banget senajan to nyolong. Maksudnya mergo cara Allah sing dijupuk itu nyane Allah ora iso rido. Lah yo ning donya cek ana bahasa mungkin nyolong duwe Mustafa. Tapi misalnya Allah bahasano biasa ben akhirat. Ruhin kau laku njupuk duitku. Sing digawa Mustafa. Dadi ruhin njupuk duitku. Kan gak ono istilah duit Mustafa. Mereka Allah tak sing wajib wujud, liyane gak iso dilangi. Termasuk ngamal iso dilangi gak. Justru itu malah enak, ke swarga menamu fadhole Allah, menamu rahmate Allah. Jadi eling-eling iki penting kula aturaken. Dadi kadang-kadang wong kudu perlu ilmu hakikat. Ya ngiling-ngilingan. Mulane masyhur ngono. Apa wonten wali donga teng multazam. Kula jek apal siire. Ana musnibun, ana mukhtiun, ana asi. Antara himun, antara ghafirun. Jadi napa anta afi. Hadihi salah satun bisalah sati wa sayhliban awsafuhu awsafi. Jadi ana wali rada jadab ndonga tentang multazam, ya Allah, saya ini muznib, orang yang banyak salah. Saya ini orang yang banyak maksiat, asin. Tapi engkau sifatnya ghafur, engkau sifatnya afi. Afi itu pemaaf. Yakin Gusti mboten lucu nak sifatnya jenengan kalah mbek sifat kula. Jenengan pangeran kok sifatnya kalah mbek sifatnya makhluk. Manane kan ya ora lucu misalnya sifat ghafure Allah tukaran mbek maksiatem jebule menang maksiatem. Lucu apa gak? Menang di kira-kira. Menang hormati pangeran. Cerdas ra karuan. Dadi ya. Nah, ya kan ya ora lucu misalnya sifatnya Allah kalah mbek sifatnya manusia. Mengenai Nabi kadang nak ngendikan wong sing bar salat subhanallah salasan wa salasin wa hamdahu salasan wa salasin wa kabbar wa salasan summa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in ghufirat dunubuhu wa in kanat istajabatil bakhri. Dosane kabeh disepuro senajan to jumlahe sak untuk eskur. Jadi kadang Nabi nang ngekek rojak teng kawulane wis nenggone umat itu sepura kabeh gitu. Karena cara Allah ya enteng wae. Tapi masalahnya nek ditegir seneng dosa larang nglafadzno kalimat iku. Umpama nglafadzno iku ora pas 33 mergo sing gremeng. Ana lagi pitu wis gendhi. Kulo nu curiga yang sing wiridan. Kulo semengi maca lelo ping 10.000 jebul suat. Satu semua suat sejarah gremono ya wis apa? Satu. Beli 1.000 mau 5 menit 10.000 berarti 5 kan 10 saya ketemu separah. Jadi ini terus demokratisasi HAM itu sesuatu yang tidak wujud, tidak ada. Artinya itu tidak akan bela Anda di akhirat. Sing wujud itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Lain nak iman ya iman be Allah. Meskipun kita di dunia secara aplikasi misalnya bela kaum yang tertindas, maka ya perintah Allah digengken bela kaum nopo tertindas. Pokoknya kita harus bela Allah karena Allah itu yang wujud, Allah itu yang menolong kita, bukan yang lain. Nak tauhid itu bahasa orang ini rumah tenan ini sing ngaji sing Arab mungkin kertas. Ini yang wujud apa? HP kan. Di tangan kanan saya itu apa? HP. Di tangan kiri HP. Kemudian ini tak benturkan, per. Benturan itu ada apa enggak? Sampai jauh. Enggak ada. Cara ilmu tauhid enggak ada. Kita diajari mulai kecil ilmu kalam enggak ada. Yang ada ini 2 HP. Kalau dibenturkan keras jenenge benturan, kalau dipisah jenenge pisah. Lalu kamu cari makhluk jenenge pisah rupane piye? Ya ora ono blok-blok. Nah ini jenenge amrun yang itibariun. Di dunia itu kan ada, makanya kan
neng ilmu tauhid, ilmu kalam ini wono ana. Darajatil wujud itu arba'atun. Siji wujudan hakikian niku namung Allah tok. Ada wujudan nisbiyan, ada wujudan i'tibarian, ada wujudan zihniyan atau suwarian. Seperti ini loh. Yang ada ini dua HP kan. Ini bisa kamu pegang, ini HP, ini ada warnanya, ini kamu pegang. Tak antamno baterai rugen ya loro. Ini wujud. Jenenge wujud. Terus ketika saya dempetkan ini jenenge apa? Dempet, ijtima. Ketika saya pisah jenenge iftira. Lalu pisah ini wujud enggak? Enggak. Ijtima juga enggak. Kowe iso goleki. Ijtima itu rupane ijo. Iftira. Saya kira ono lagi aku. Orang mesti ngono yo HP. Paham ya? Nah, membiarkan manusia beragama itu jenenge demokrasi. Terus demokrasi itu apa? Sing ono wujude ta demokrasi ini? Wonge kan? Demokrasi itu enggak ada. Lah enggak ada kok bela-belane nganti mati terus kok sampe nyafati kuwe. Nah, bela apa? Meskipun nanti lewat perintah Allah kita bela kaum lemah. Yang mungkin dalam istilah disebut demokrasi. Tapi ning atimu tetap faktornya bela. Mergo iku sing Lah kadang wong salah paham, ora wujud kok digoleki. Mulane nek salat iku ora usah kuwatir gak ditampa. Sing wujud iku kowe. Lah nek ngene iki jenenge rukuk, nek ngene jenenge sujud. Ya sudah seperti itu. Allah menerima kamu, asal sujudnya sahih ya diterima. Tapi kira iso ngandalo sujud. Sujudnya di Gusti ya kowe iku sing jenenge sujud. Mulane disatekno siji jenenge masdar, jenenge sajid. Angger wong sing nglakoni sujud jenenge sajid. Dan wis inama ya taqabbal wa minal muttaqin. Angger kowe takwa ya sujud ditampa. Manane ya kowe iku sing ditampa ora kok sujud ya ora ono. Wong sing ditampa sujud manane ditampa wong e iku dilebokno napa? Suwarga. Nah sekarang orang itu mulai tidak tahu itu. Kalau bela demokratisasi seakan-akan ini makhluk wujud yang bisa membela dia, mensafaati dia. Kan tak maksud dia, jadi eleng-eleng ini wujud apa kan? HP, kalau begini namanya kumpul istimak, kalau gini iftirah. Tapi istimak sama iftirah ini tidak wujud hakikatnya. Karena ciri utama barang wujud itu bisa dilihat, bisa diraba, bisa dilacak, atau bisa yukol, bisa dinalar. Misalnya Allah tidak kelihatan, tapi kita pasti yakin kalau ada makhluk, pasti ada khalik. Nah, aku iso muni, istimewa itu wujud. Barang endi? Kuwi ana HP, nek tak jejero jenenge wujud. Lah ya wujude endi? Ya apa jejero jenenge? Lah ya wujude. Apa kumpul iku endi? Ya pet HP, lah ya HP ini sing pet. Sing darane kumpul gitu coba. Enggak ada. Ini jenis iktibari. Ada konsensus bahasa yang kalau gini dinamakan kumpul, kalau gini dinamakan bisa. Tapi dua hal ini sama-sama tidak ada khorijan dalam faktanya. Meskipun ada secara iktibarian, orang akan menganggap itu ada. Dileng-eleng ya, terus ben sampean yakin nih, melane ulama marai kita kon yakin dat pertama iman ku mbek Allah. Allah iku dat sing wajibil wujud. Dat sing wujude iku wajib. Artinya enggak kebayang layu aqtalu maknahu na Allah itu enggak wujud, itu enggak kebayang. Dengan adanya makhluk yang seperti ini kita pasti yakin khaliknya itu wujud. Kalau nanti berdebat sampai setengah jadab, setengah ini, kalau nanti didebat, ya tengah hati kulo setan sing debat. Karena ketika Kanjeng Nabi ini la yazalu syaiton, setan itu selalu meridu kamu sehingga mereka sampai pada titik pertanyaan pertama, siapa yang bikin gunung? Kamu jawab Allah. Siapa yang bikin bumi? Kamu jawab Allah. Semuanya kamu jawab Allah. Lalu setan ini membakar hati kamu dengan bertanya, faman khalaqallah. Lalu Allah sendiri asal usulnya siapa dan yang bikin siapa? Ketika Nabi kalau sudah sampai seperti itu kamu harus berhenti. Aneh, saya mau kalau semua sana ada TV, ada seneng mangan, ada seneng turu. Kalau setan pengen kayak was-was, sebelum mau ngorok kan tadi sesuk cinta ini boleh tangi turu ngopi. Bar ngopi cinta ini sebelum mikir BPKB kan bingung deh. Sebelum atau mikir filsafat Allah mau. Nah itu malah nih uang bingung utang kadang jadi swarga nih. Perkara nih orang mikir Allah. Kalau nak mikir Allah malah kena pikiran setan. Faman khalaqallahu hasil gawe Allah itu. Nah kemudian itu terus bertahun-tahun saya punya penyakit seperti itu. Saya lawan terus.
Sing iso marekno kuwi ayate pangeran. Yen niku tengene ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Oke, begini cara sama tak warai ya. Yang bisa jadi faktor itu sesuatu yang wujud apa yang baru wujud. Faktor apa saja? Yang wujud. Sekarang bumi ini kadung wujud. Kalau awal alam ini al-adam, saya ulang lagi ya. Kalau awal alam ini al-adam, sesuatu yang nihilisme atau enggak ada. Kemudian alam ini menjadi ada, berarti Anda mengatakan barang enggak ada menjadi sebab barang yang ada. Itu stres apa tidak? Paham nggak maksudnya? Lah iya, nah alam ini adanya alam dengan tidak ada dulu mana? Kan dulu tidak ada. Tapi ketika dulu tidak ada ini pasti ada di luar alam yang wujud. Itu yang kita yakini Allah yang menjadi faktor wujudnya alam. Terus ono iso wae dhisik ra ono sapa-sapa jujur alam wujud. Berarti kayak darani barang enggak ada menjadi sebab. Lah ora ono kok dadi. Sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa jadi sebab. Yang bisa jadi sebab hanyalah sesuatu yang ada. Lah yang ini kita sebut Allah, disebut musabbibil asbab, penyebab dari segala sebab. Apalah istilahkan kamu? Kamu istilahkan Allah atau musabbibil asbab atau kausa prima macam-macam. Enggak, Allah itu musabbibil asbab. Kemudian di Islam Allah musabbibil asbab disebut Allah. Tapi atama Allah nerangno itu sementing wujud sih. Sing jenenge sebab sementing wujud sih. Am khuliqu min ghairi syai'in. Apakah alam sebanyak ini diciptakan tanpa ada sek yang wujud mendahului alam ini? Pasti ada sek yang wujud mendahului alam ini. Lah sek ini kita sebut Allah. Maksud kul ayyu syai'in akbaru syahadah qulil lah. Paham enggak maksudnya? Jadi kowe nak kena penyakit ngono oleh ngilangi siji nak kira iso tinggal ngopi mak gak ada tinggal. Sesuai setan ngomongi, setan jenenge sebab itu barang wujud. Nak barang adam ndak ada gak mungkin jadi sebab. Mane goblok nglaran ning kene wae aku pituru terus. Ana sing gelem dikeloni kan yo kelon, iso kan ana gelem ya wis iso turu wae terus ungkap-ungkap wis katokan cekak, gak kambenan terus apa? Wis bingung setan ape godho iki piye. Kemudian setan itu akan isin roh ora kelambinan. Akhirnya malah rati godo. Mana kaji Nabi yang figur yang luar biasa ya. Jadi ada sahabat yang mengalami itu. Mbak Nabi malah diguyu dingetikani dzaka soriful iman. Itu sungguh iman apik. Tapi kalau ulang jenengan ke carane ngoten. Pokoknya urutane uripku yakin ana zat sing harus wujud dulu sebelum alam. Ini disebut wajibil wujud napa? Lah wajib wujud itu apa? Mereka kita akal secerdas apapun akan mengatakan sing jenenge sebab harus sesuatunya itu wujud. Enggak mungkin sesuatu yang enggak ada menjadi sebabnya alam yang ada.